Kello on 12 öösel, mulla on homme koolipäivä, mä filmin seda videoa. Tere, minun nimet Siti ja tere tulemast tagasin! Ootakaa, mä ütlesin, et ma ei tee seda introt enam. Pekki. Tere, minun nimet Siti ja tere tulemast tagasin minu kanalile. Kui te vaatate seda videot sellel samal päeval, kui ma selle üles panen, siis täna on 24. oktoober. Mis tähendab seda, et eile sain mina vanaks. Nimelt sai your girl ja girl mina. 18 ja 18 ma ei saanud 19. Ma sain 18, ma ei saanud 19. Ma alles sain täisealiseks, ma sain 18. Ma sain 18. Ma mõtlesin, ma jagan teiega seda kõike informatsiooni, mida ma 18 aasta jooksul õppinud olen ja võib-olla teie ei tee neid samu kõik, kui te võite lihtsalt kõrva taha mingeid nippe võtta. Ja ma arvan, et ilma pitama jututa lihtsalt alustamegi kohe pihta. Ära laena mitte kellelegi raha. Ükskõik, kas sa laenad inimestele 1 euro või 100 eurot, nad ei maksa seda tagasi. Ma võin lihtsalt praegu kohe at the top of my head öelda 20 inimese nime, kes mulle raha võlgu on. Ja kui nad lõpuks otsustavad, et nad maksavad selle raha tagasi, siis nad ikkagi kuidagi vingerdavad sellest välja, et nad ei maksa nii palju või nad maksavad selle tööga tagasi. Lihtsalt ära laena inimestele raha, eks ole? Ära, nad ei, lihtsalt ära laena. Hoia oma raha endale, ära anna seda teistele. Ära mõtle oma vigu üle. Mina isiklikult olen selline inimene, kes alati mõtleb kõike üle. Nagu tohutult mõtleb kõike üle. Aga viimasel ajal ma olen võtnud endale sellise nagu mõtteviisi, et kas sellel on mitte mingit väärtust enam, kui ma olen 30. Basically, kui sa mõtled oma mingi praeguse probleemi peale, näiteks, et sa said kontrolltööst halva hinde, siis ilmselgelt see on just praegusel hetkel sinu jaoks suur asi. Aga mõtle seda asja niimoodi, et kui sa oled 30, siis ka sellel asjal, mille pärast ta praegu muretsed, on mitte mingit väärtust ja mõtled enam. Nagu kui sa oled 30 aastane, sa mõtled selle peale, et ma sain kunagi halva hinde kontrolltööst. Kas siin reaalselt kotib see? Ei. Öösel söömine on täiesti okei. Alati kui ma olen kellelgi külas, ma jään kellegi juurde ööseks, ma ei julge mitte kunagi süüa. Sest ma kardan, et nad vaatavad seda asja imelikult. Ma kardan, et nad mõtlevad, et issand jumal, siit nii kell on juba 9, sa ikka veel sööd. Aga mõelge asja nii. Sellel ajal, kus sinul on öö ja sina nii-öelda teed oma öö söömingut, siis samal ajal on kellelgi teisel hommik. Ja arvatavasti seal kuskil mujal maailmas on inimesi, kes ei söö oma hommikusööki. Ehk siis, kui sul kahest öösel tuleb sõike mõte, et ah, ma nii väga tahaksin praegu midagi süüa. Siis lihtsalt mine ja söö, sest see ei ole patune süüa öösel. Sa lihtsalt sööd kellegi teisest hommikusööki. Teiste seksuaalsus, nahavärm, suurus, välimus, need ei mõjuta sinu elu mitte kuidagi. Kuidas mõjutab sinu elu see, kes kellelegi meeldib või mis värmi mingi inimese naha toon on? See ei peaks mitte kedagi kottima. See on nii mõtetud teema, mille pärast oma ajusid kärsatada. Palju oma suhtlusringkonda teiste inimeste iseloomu järgi, mitte selle järgi, kas tegemist on paksu või kõhna inimesega. Vara magama minemine on nõrkadele. Selle asemel, et mõelda, et oh my god, mul on hommikul 6-3, ma pean juba tõusma. Vaata see üks osa Netflixi. Söö veel see üks burger. Joo veel üks tass teed. Kuule veel muusikat. Küll sa hauas magada jõuad. Päeval sa pead nii palju teiste inimestega hakkama saama. Öö on your time. Kui sa elad Eestis, siis palun käi kinos, sest see on nii odav. Inimesed kogu aeg mõtlevad, et issand jumal, Siti, miks sa nii palju kogu aeg kinos käid? Kust sa nii palju raha saad, et kinos käia? Ma käin kinos sellepärast, et Eesti kinod on nii odavad. Eestis sa võid reaalselt 3 euri eest kinno saada. Soomes üks kinopilet maksab 11 eurot. Kas te nüüd saate aru, miks ma Eestis kogu aeg kinos olen? Unistused lähevad täide. Mulle tundub, et ma olen täpselt see inimene, kes on alati mingi oh my god, dream big, oh my god, dreams do come true. Ja siis kõik te vaatate mingi shut the fuck up lihtsalt, sa ei tea mitte midagi. Ja ma olen ise alati selle sama mõttelaadiga olnud. Aga nüüd, kui ma reaalselt näen, kuidas minu unistused teoks saavad, ma julgen öelda teile otse näkku, et unistused tulevad teoks. Helvetit, ma istun praegu siin ja filmin videot vaatajaskonnale. Ma ei tea, miks sa mu videot praegu vaatad, ma ei tea, miks sa oma ajaga midagi paremat ei tee, aga sa oled siin. Unistused tulevad täide, kui sa nende peale piisavalt mõtled ja kui sa oled nende peale piisavalt nõus aega kulutama. Kiied ja rotid võivad su voodisse ronida ja see ei ole tobehirm. Ma alati väiksena kartsin, kui ma maal vanema juures olin, et hiired ja rotid ronivad mu voodisse ja närivad mu varbad otsast ära. Sest et tegemist oli maakohaga. Kuidagi mulle jäi alati selline mulje, et nagu Siti, mida sa kargad siukest asja, see on tobe. Bitch you thought! Sellest ei ole väga kaua aega möödas, mingi aastake. Kui mina magasin oma voodis, oma kodus, nüüd ma elasin majas enam. Saate kohe aru, miks? Mina magasin oma voodis. Mul oli mu väike õde kaisu, sest ma niigi ei julgen seal üksinda magada, sest et ma kuulsin iga öö, nagu minu voodial käiksid hiired ja rotid. Alati kui ma sellest Emsile rääkisin, ta oli nagu Siti, Jesus Christ, lõpeta see loll jutsu, toas ei ole isegi ühtegi hiireauku. Well, mother! Kuni üks öö, järsku ma tunnen, et mu otsa ees on midagi. Ja ma olen mingi, mida? Ja siis ma tunnen uuesti mingit asja oma otsa ees, kui ma magan voodis pimedas. Ma ehmatasin ära, ma tõusin oma voodist püsti, panin tule põlema ja see oli fucking hiir mu voodis. See ei ole tobe hirm, kui sa kardad hiiri ja rotte ja seda, et nad tulevad ja lütsivad sul varbad otsast ära. Sest nad tulevad
katsuvoodisse ja nad ei karda sind. Nüüd ma õnneks elan korteris, kus ei ole hiire ega roti probleeme ja ma olen nii tänulik ja ma lihtsalt ei taha siit välja kolida. Well, that was quite a long story time. Let's move on to the next lesson I have learned in my 18 years. Ära lõika endale tukka, sest sa kahetsed seda kohe. Mitte, et sa saaksid isegi päev sellega hakkama. Sa lõikab tukka ära, sulle meeldib see mingi 2 tundi ja siis sa juba vihkad seda. Kus sul tuleb mõte, et tahaks tukka, siis ära lihtsalt tee seda. Plus tukka välja kasvatamine on lihtsalt reaalne valu tagumikus. Relationshipid ja suhted on overrated ja crushid on lihtsalt mõtetu ajaraisk. Mul on tunne, et mitte ükski mu crushidest ei ole mulle mitte kunagi affectionit vastu näidanud. Ma kunagi kulutasin 2 aastat oma elust selle peale, et ma crushisin mingit räiget, haiget ja mõtetut ja haledat venda. Selle asemel, et ma oleksin võinud oma eluga midagi teha. Miimid teevad su elu nii palju paremaks. Kui sul on kunagi rasked ajad, siis lihtsalt mine kas Instagrami või Redditisse või Ninegagi või ükskõik mis kohast sa miime vaatad. Ja lihtsalt scroll through the memes. Te ei kujuta ette, kui paljud sitad päevad on mul paremaks läinud sellepärast, et ma olen miime vaadanud. Saadke oma sõpradega üksteisele miime, saadke suvalistele miime, tagige inimesi miimidesse. Meemid teevad teie eludest lihtsalt nii palju paremaks. Ma pidin mingi 2 nädalat tagasi soome keele tunnis tegema mingisuguse esitluse vabalt valitud teemast ja ma tegin selle meemidest ja terve klassituju läks paremaks. Inimesed sakivad. Absoluutselt kõik inimesed on lihtsalt tagumikust välja tulnud. Mu Steam'i bio on I hate people. Ma ei vihka nagu igat ühte, vaid ma vihkan inimkonda üldiselt. Inimesed on kõige lollim liik, mis siin maa peal lihtsalt üldse on. Me suretame ise ennast välja. Me hakkame ise üksteise vastu. Me keerame endale ise sitta. Kõik, mis me teeme ise enda vastu. Ilma alkoholita võib täpselt sama lõbus olla kui alkoholiga. Ma ei joo ja ma ei ole mitte kunagi purjus olnud. Mina lõbutsen kaine peaga täpselt samamoodi nagu nemad täis peaga. Ma ei vaja enda sisse seda alkoholilaksu, et tunda ennast kuidagi paremini või et mul oleks toredam. Niisama on ka tore ja sa ei vaja selle jaoks alkoholi. See on mingi alkoholi vastane video lihtsalt. Ära tunne mitte kunagi häbi selle üle, millist muusikat sa kuuled. Iga inimese muusikamaitse on erinev. Täpselt samamoodi nagu iga inimese toidumaitse on erinev. Kui ma tahan kõva häälega laulda kaasa Viki Räppi, siis ma laulan kõva häälega Viki Räppi kaasa. Kui sa tahad kuulata klassikalist muusikat kohas, kus kuulatakse popmuusikat, go for it. Iga inimese muusikamaitse on erinev, see on täiesti okei. Oska enda üle naerda. Enda üle naermine teeb elus nii palju lihtsameelsema ja nii palju toredama. Selle asemel, et mõelda ja alati olla stressis sellepärast, et sa mõtled, et äkki ma teen midagi valesti ja teised naeravad mu üle. Mõtle, et kui ma teengi midagi valesti, siis ma saan ise ka enda üle naerda. Saa aru, et inimesi tegelikult ei koti nii pisiasja, mida sa valesti teed. Aga liiga palju enda üle naermine ja enda mõnitamine ka ei ole hea. Võin omast kogemusest öelda. Tee endast hästi palju videoid, pilte, kirjuta päevikud. Nendele tagasi vaatamine suuremana on nii amazing. Paar nädalat tagasi ma tegin video, kus ma vaatasin oma vanu pilte. Ja kuigi need pildid on lihtsalt kohutavad, siis nende üle naermine oli kõige naljakam asi, mida ma eales teinud olen. Ja siin me tuleme ka tagasi sellele, et oska endale naerda. Mõtled, sa saad 30 ja selle jääd mingi päeviku, mille sa kirjutasid, kus olid 6-aastane. Kõik asjad on nii sitta kanti kallid. Sa lähed poodi ja sulle vaatavad lihtsalt nii kõrged hinnad vastu ja see ei ole okei. Eriti jubedad on need kõrged hinnad siis, kui sa ei ela enam vanematega, vaid sa pead ise need asjad endale soetama. Palun tehke mingi odav pood, kuhu mina ka saaksin minna, sest et mul ei ole väga palju raha. Isegi Rimis käimine on minu jaoks välja minek. Ja 18. asi, Flappy Bird oli meie ajastu kõige tobedam ja kõige idiootsem trend või hullus või mida iganes. Lihtsalt throwback sellel ajal, kui ma olin mingi 8. või 9. klassis. Ma olen mingi matemaatika tunnis ja ma kuulen oma tagant. Ja don't get me wrong, ma mängisin seda ise ka. Aga nüüd tagasi vaadates, see oli lihtsalt nii idiootne mäng. Enne kui te sellest videost välja klikite, siis mul on teiega mega toredad informatsiooni ka veel jagada. Nii-öelda on 3. novembril toimumas Saku Suurhallis My Hits Awards, kus ka mina osalen. Mina isiklikult kahjuks lava peale laulma ei lähe, sest et ma ei ole väga andekas selles laulmises. Aga mul on seal meetup ja selle jaoks on eraldi ala, kus teie võite tulla ja kui te tahate, siis te võite muga pilti teha. Arvatavasti te ei taha, aga ma väga sooviksin, et te tuleksite, sest et siis ma tunnen ennast natukene paremini. Piletid on veel piletilevis müügil. Sinna on kohale kutsutud põhimõtteliselt kõik inimesed, keda sa tead. Ja ma tõesti loodan, et te tulete meiega kõik koos sinna hängima. Rohkemad informatsioonid saate My Hitsi Facebookist ja My Hitsi Instagramist. Ma jätan kõik linkid alla, et kui te tahate klikkida ja piletid osta või lihtsalt rohkem informatsiooni teada saada, siis te võite lihtsalt descriptionis nende linkide peale vajutada. Ma loodan, et teile see video meeldis. Kui teile see video meeldis, siis kindlasti vajutage seda like-nuppu. Näeme teiega juba järgmises videos. Tšau, pakka!